Bekkunore juju ar patturu turu. Te mui ecche ecchonge toma idu ekko nuo video loi. Ekjono se video bo muloto ekjonotte bana poratte ai. Te Ayush Chakma. Te hoyede da tor hi bana ekko silum nai. Na, silum do mor bana ekko noi. Balukko agon, karon ibe mor posondo oi silummo. Senotte mui sob somoi ibe uroi thang, ibe uri video banang. Te arekkan hoda, tui honodin poro background-ot no jebe. Age nijo background sa, hi age hi nei, ma bappun hekken agon, suk agon na nei, tui hidikken agoj, tor hi age, toma dagir hi age, tor hi age hi nei, manjo background-ot tui no jej. Te mor ibe posondo oinette mui nitto ibe uri thange. Mui ibe, karon ibe mui sob somoi, ibe mui best mor ole sob somoi besir bhag mor jikko silum agon, se silumunottun besir bhag mui iye silummo gom pange, karon ibe gom paduli muduli gurinei, urodeyo aram. Rodot bereleyo hono din gorom no oi, thanda thai sob somoi ibe. Te bemolok mui ta photo bo screen-ot di dongor, te tumi sino nahi tara seyo. Te aro ta Facebook profile-o mui screen-ot di dongor, tumi tara sino nahi bekkune seyo. Patturu turu janene video bo sej guri dongor bemolok. Video bo gom lagile share guri do. Channel-o follow guribar puri no pele goi. Somar budi thebade bemolok sob somoi more ekka help guribade bai. Channel-o follow guri do, jahate toma idu sob somoi nuo nuo video upload dile toma idu age ejon para video gun. Gos pele sip purile channel-o follow guri thoi diyo tubade.